Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 27 Septanm. Nou demann en leskiz pour sa retar e parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Prezidan Wavel Ramkalawan in ariv dan pei bomaten apre ki in asiste plizyer rankont New York, akote rankont Lasanble Zeneral Nasyon Ini. Bann viziter ki'n ariv dan pei ozordi in resevwar en lakey spesyal alokazyon Lazournen Mondyal pour Tourizm. Departman Lagrikiltir in donn leksplikasyon kwa ki'n arive ki sa manze zannimo ki zot in enporte e konmans vann i annan antibiotik ladan. Bann premye temwen in donn levidans ankour dan ka mert kont Erliston Wadugodapitiya. Touzour dan bilten tanto, Komisyon Eleksyon Sesel ek Lenn i siny lakor pour travay ansanm pour ki i annan pli bon prosedir eleksyon dan zot pei respektif. Campus Liniversite Sesel i ekspekte vin pli gran e ganny en pli meyer laparans, la ki bann lakonpannyen pe ganny envite pour eksprim zot lentere pour antreprann sa proze redevlopman. Nou vwar bilten an detay aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in retourn dan pei bomaten. Prezidan ti New York, Lanmerik, kot in adres Lasanble Zeneral Nasyon Ini e fer lezot rankont e osi Kiba pour asiste some bann sef deta e gouvernman group 77 ek Lasin. Lo erport bomaten pour akey Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, ti Vis Prezidan Ahmed Afif, Brigadye Michael Rosette e Komisyoner Lapolis Ted Barbie. Prezidan ti New York, Lanmerik, kot in partisip e adres 78yenm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini. Letan ki New York, Prezidan in osi partisip dan rankont bann pti leta zil ki pe devlope, koni konman SIDS, e la Sesel in ganny elekte pour prezid sa lorganizasyon ki regroup 32 pti leta zil. En lot rankont ki Prezidan ti asiste i Ocean Panel, en linisyativ kot bann dirizan lemonn i travay ver lekonomi losean soutenab, sa i bann lanmer ki tonm anba zot zirisdiksyon, e la Sesel in vin en manm sa linisyativ. Prezidan in osi partisip dan plizyer rankont o nivo, ki enkli Komite pour bann Sef Deta Afriken lo Sanzman Klima e osi rankont pour bann sef deta pour Lalyans bann Pti Leta Zil, koni konman AO6, osi byen ki bann rankont bilateral. Avan New York, Prezidan ti Cuba, kot i ti asiste rankont bann pei ki pe devlope, G77. Delegasyon ki ti akonpanny Prezidan ti Premyer Dam Linda Ramkalawan, Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm Sylvestre Radegonde e Minis pour Finans Naadir Hassan. E bann viziter ki ti lo sa menm vol Emirates avek Prezidan ti ganny en lakey spesyal. Parey tradisyon, Departman Tourizm i fer sa lakey spesyal pour selebre Lazournen Mondyal pour Tourizm ki ozordi. Sak dimoun in ganny en pti souvenir pour komemor sa zournen. Sa ti en token, sa ti en sak latwal. Tou lezot pasaze ki'n debarke lo lezot bann vol ozordi in osi ganny sa lakey spesyal. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, in dir ki menm si son misyon ti teknik e plis lo kote zafer etranzer, sa pa'n anpes li gete lo kote tourizm ki mannyer lezot pei pe fer. Landrwa ki mon ale mwan, i en lokazyon pour mwan regarde ki mannyer lezot pe fer. Ou konpran? Mon regard en pei parey Kiba, malgre tou son challenge, Kiba osi i annan en lendistri tourism ki vibran. Mon get zot lotel mannyer i ete, mon get servis mannyer i ete. New York i en lot kettle of fish altogether, i en gran lavil. Mon pa kapab dir i bann kliyantel ki al dan en lavil parey New York, ki kliyantel ki pou vin Sesel. Nou, nou en destinasyon, anfen, beach resort, more than anything. Me selman, i en lokazyon pour mwan regarde, zet en koudey e pran ladan serten lide ki mannyer nou kapab adapte pour nou kontinyen fer progrese nou lendistri touris. Kontinyen pandan lazournen antye ozordi pour mark Lazournen Tourizm, parey mon'n dir. Praslin osi, bann viziter ki'n debark lo Lasose Ero ozordi in resevwar sa lakey spesyal. Diferan artis sorti Praslin ti zwenn ansanm pour egey zot avek bann morso lanmizik tradisyonnel, anmenmtan ki bann travayer Departman Tourizm e lezot ti ofer zot bann pti manzay kreol, osi byen ki delo koko tann. Minis Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde in fer bann kozri bilateral e siny trwa lagreman ek son bann omolog sorti dan diferan pei ki ti New York li osi, kot i ti pe asiste 78yenm sesyon Lasanble Zeneral Nasyon Ini. Parmi i Minis Zafer Etranzer e Lentegrasyon Rezyonal Ghana, ki'n eksprim nesesite pour ranforsi relasyon ant le de pei e eksplor bann domenn korperasyon ant le de pei. In anonse ki in met son kandidatir pour pos Sekreter Zeneral Commonwealth an 2024. Minis Radegonde in osi siny trwa lakor bilateral. Premye ti en lagreman avek Depite Premye Minis e Minis Zafer Etranzer Kazakhstan. Sa i en lakor kot sitwayen le de pei pa bezwen viza pour antre dan pei kanmarad. E minis ti osi siny lakor avek Minis Zafer Etranzer, Biznes Enternasyonal, Komers ek Lenerzi Dominika. Minis Radegonde in diskit devlopman korperasyon dan lekonomi ble e zot in reafirm lenportans siport travay SIDS DOC e pous azanda SIDS an avan. Swivan zot rankont, le de zonm in siny de lakor ki enkli en lakor kot sitwayen le de pei pa bezwen viza pour antre dan pei kanmarad e en lakor korperasyon zeneral. Minis Radegonde in osi rankontre Depite Sekreter Deta pour Zestyon e Resours dan Departman Deta Ameriken, Richard Verma, e fer kozri ek Minis Zafer Etranzer La Georgie e Minis Zafer Etranzer Latvia. Judeline Edmond i nouvo manager marketing pour Lafrans, Belzik, Laolann, Luxembourg e Laswis. Departman Tourizm in fer sa lanons dan en kominike kot in eksplike ki sa lapwentman i pran lefe deswit. Manmzel Edmond pou baze Paris e i pou responsab pour fer bann stratezi e polisi marketing Sesel dan sa pei. Antretan, Jennifer Dupouy e Maryse Catherine William in osi ganny apwente konman zofisye senior pour marketing e zot pou travay tre pros avek Manmzel Edmond dan son lofis Paris. O size manze zannimo ki Departman Lagrikiltir in enporte, son sekreter prensipal, Kevin Nancy, in eksplike kwa ki'n arive ki sa manze zannimo ki'n ariv Sesel anviron 2 semenn pase i annan antibiotik ladan. Sekreter prensipal pour Lagrikiltir in reasir dimoun ki sa manze pa pou annan en gran lenpak lo zannimo e osi imen, vi ki zot pe fer sir ki nouvo kargezon ki zot in pas komann pou napa antibiotik ladan. Mon'n spesifikman dir nou bann kondisyon ki Sesel nou ordinerman sivre, setadir napa antibiotik dan manze zannimo. Me par kont, i annan de supplier ki nou ti pe deal avek pour enportasyon manze zannimo. Sa premye supplier ti pe anmenn manze zannimo en pe an tro, ki ti pou tro bokou pour nou defalke pour nou sistenm. E nou'n servi en dezyenm supplier. E dezyenm supplier osi zot in ganny menm direktiv dapre import permit pour manze zannimo antre. E sa i fer ki manze zannimo ler in antre, in antre lo en order ki ti'n ganny fer pour bann lezot pei. Ki mannyer in arive ki order en lot pei in tonm Sesel? Kan ki zot in remarke ki i annan antibiotik dan sa manze zannimo? Sesel, nou en pti pei. Economies of scale, initially zot ti anvi anvoy plis manze zannimo Sesel. I pou tro bokou pour nou, e vwala ki nou annan 18 container ki'n antre. 18 container i minimum. Me sa 18 container ki'n antre, zot pa pou fer 18 container spesifikman pour Sesel. 18 container i from en batch ki'n ganny prodwi pour lezot pei. E sa i fer ki Sesel, i osi in dan sa batch sa bann lezot pei, e sa 18 container in ganny ranpli e anvoye pour Sesel. Akoz laplipar pei dan lemonn, sirtou bann pei parey nou manze zannimo i sorti Sid Afrik, nou'n fer vini, zot pe servi bacitracin dan zot manze. E vwala ki sa in vin Sesel. E nou, nou'n vwar sa ler nou pe tire lo store, ler nou pe konmans met lo palet lo store, nou'n vwar sa. E parey ou'n war dan portre, i annan sa bann sase ki vin lo la, sa bann label. E labeling in mete ki annan bacitracin, e met to be mixed with the feeds. E ler nou bann zofisye nou'n gete laba, nou'n dir, be, oli sa ki sipoze mix, akoz pour nou pa mix ansanm ladan. E ler nou'n fer email avek supplier, la in konfirmen ki i annan antibiotik dan manze zannimo. E ler in konfirmen ki i annan, nou, nou transparan, nou'n dir avek piblik, avek fermye, ki i annan ladan. Me selman par kont, i annan dimoun ki'n servi sa pour lezot motif, ki apre nou bezwen fer plis leksplikasyon. Ou ti annan 18 container ki ti'n ganny order, kantite ki'n ganny vann, kantite ki reste la? Tou manze pe vann, yes, me selman dan sale, i pe al en pe slow, akoz dimoun ti'n deza aste plizyer consignment avan pour zot benefisye lo subsidy. They still have feed in stock. Me selman sale, i pe al ase byen as parey depi yer, ozordi ki yer, konmsi i pe al, i pe vann. Me selman pa pe vann sa ek sa lavites, but it is selling. Dapre konpran, i annan antibiotik zis dan serten manze zannimo ki'n ganny fer vini dan sa batch ki lagrikiltir in fer vini. Eski i annan okenn rezon pour nou konsernen ki sa i kapab afekte lasante imen? Sa prodwi zinc bacitracin, well, in ganny aprouve parey in ganny dir dan diferan pei, e sa konsantrasyon 15%, i sa nivo ki zot in fer resers lo la, ki zot remarke pour dir a sa konsantrasyon, met dan manze koson, koson i manze, son lefe i zis nivo lentesten, i pa absorb dan tissue, i pa absorb dan lezot organ, sanmenm sa ou war ki i napa en withdrawal period, en washout period, parey dir, zero. Sa i vedir ou kapab donn li depi ziska ler ou pe touy ou koson, slaughter weight. Si ou teste, ou pa pe war dan lavyann. 95% apepre zot dir i ganny elimine atraver lasel ouswa lirin. So dan lavyann li menm, ou pa pe zwenn li sa prodwi. Me malerezman, i annan serten bakteri ki'n devlop rezistans avek sa prodwi. Ki nou pa kontan sa bann bakteri i al end up dan lasante, dan lanvironnman, e dimoun ganny afekte. Akoz nou konnen pour dir antimicrobial resistance i en gran issue konmela, ok, i en gran problenm lasante, e nou pa le ankor met sa burden ankor lo dimoun, an kontinyen donn antibiotik pour devlop bann mikrob ki rezistan. Apre, ultimately, letan ou pe servi en antibiotik kelkonk dan dimoun, i pa marse, e i annan perdi lavi. Kan ki zot pou order the new batch e avek ki, ki bann aranzman ki'n ganny fer pour ensure ki manze zannimo pa pe vin avek en lot kalite antibiotik? Nou'n fini plas order, selman nou'n met en hold la, akoz i annan bann travay ki nou pe fer. Sa bout ki pou vin pour Sesel, i ava napa antibiotik ladan, e mon annan dimoun ki pe monte, mon annan nou expert Departman Lagrikiltir ki pe mont Sid Afrik, pour fer sir ki nou verifye. Nou pe reasir piblik ki sa batch manze zannimo i ok. I ok pour donn manze sa bann zannimo for the use in livestock sector. E nou pe dir ki sa i en consignment one-off, e nou pe asire ki nou next consignment, nou pe pran bann mezir korektif pour ki nou pa fer antre ankor bann manze zannimo ki annan such component ladan. E sa interview ki Departman Lagrikiltir in donnen i pou enn bann size ki pou dan progranm News Extra demen swar lo SBC 2 apartir 9 er. Prosekisyon in ariv lo son trwazyenm temwen dan ka mert kont Elliston Wadoogo Dapitiya ki'n komanse Lendi. Elliston in ganny akize pour touy son fanm Romenta an Zen lannen pase. Nou averti bann telespektater ki i annan serten deskripsyon vyolan dan sa reportaz. Trwazyenm zour dan sa ka e prosekisyon in ariv lo son trwazyenm temwen. Tou le trwa temwen ki'n paret ankour i bann zofisye lapolis atase avek seksyon lanket syantifik. Sa i dan ka kot lapolis ti aret Elliston Wadoogo Dapitiya lo soupsyon mert kot son fanm Romenta Wadoogo Dapitiya ti mor an Zen 2022 avek plizyer blesir koud kouto ki ti'n resevwar lo son lekor. Premye temwen in tir plizyer portre kot sa lofans in swadizan arive, ki'n enkli plizyer lobze otour e dan sa zanmirant. I ti osi tir portre pandan ki letopsi ti pe fer lo lekor sa defen dan sa ka. La in prezant lakour avek en montaz 201 portre ki'n demontre plizyer blesir lo lekor sa defen, plizyer lobze ki zot in sezi, bann tas rouz dan plizyer landrwa e osi en bout kouto kase ki ti tire dan lizye kote gos sa defen pandan letopsi. Dezyenm temwen li, in prezant 53 exhibit ki li oubyen lezot zofisye lapolis in anmase dan sa ka. Parmi, in annan lesantiyon bann sibstans rouz, lenz sa defen e akize dan sa ka. Laptop sa defen ki lapolis ti anmase obor son lekor e osi son sak. Parmi lexhibit ti osi annan sak sa akize e osi sak en lot zonm ki a en pwen ti en sispe dan sa ka. Dan toulede sak ti annan plizyer zartifay personnel, me dan sak sa lot zonm ki a en pwen ti en sispe dan sa ka, ti annan en baton ki gard e zofisye sekirite i servi. Trwazyenm temwen, ki li in paret ankour ozordi, in donn detay lo serten lesantiyon ki ti pran lo lekor Elliston zour sa lensidan. Sa i bann tas rouz ki ti lo plizyer landrwa lo lebra gos, plak lanmen drwat e zenou kote drwat. I ti'n osi tir serten portre sa akize, me in eksplik lakour ki ti'n rankontre serten problenm teknik kot in perdi tou sa bann portre ki ti lo memory card. Ka pou repran demen bomaten kot avoka ladefans Daniel Cesar i ekspekte kestyonn sa temwen. E prosekisyon li, i pou kriy son prosen temwen ki en lot zofisye lapolis li osi. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan Lalwa Sistenm Peyman Nasyonal 2014. Ti annan 20 manm ki ti vot an faver, personn pa'n vot kont e wit pa ti vote. Sa bann lamannman pou permet Labank Santral adres defayans dan administrasyon Lalwa Sistenm Peyman e osi pran kont bann lenstriman peyman e transfer larzan ki'n ganny entrodwir parey internet banking. Servis Prezidan Ahmed Afif ki ti prezant prozedlwa e i ti dir ki bann lamannman pou fer sistenm peyman nasyonal vin pli rezilyan e kontribye pou asir stabilite dan sistenm finansyel pei. I pe donn Labank Santral pouvwar pou determin bann lenstriman peyman. I pe osi donn pouvwar Labank Santral pou etabli bann limit lo valer sa bann tranzaksyon. I pe donn pouvwar Labank Santral pou li kategoriz serten sa bann tranzaksyon konman high value, akoz i annan risk dan tou sa bann tranzaksyon. I pe donn en egzanpsyon. Savedir i pe permet ki Labank Santral, serten provizyon National Payment System pa pou aplike ek li. Akoz i osi enn sa bann payment service provider, me li, i pou ganny son kontrol atraver son sistenm entern, kot sa bann dimoun ki pou pe operate sa sistenm, zot pou raport avek bann depite gouverner. Zot pe permet sa sistenm netting ki deza egziste ozordi. Kot si ou en labank, ou bann kliyan i tir larzan dan ou labank pou al met dan en lot labank. Me anmenmtan, i annan larzan ki pe sorti dan lezot labank pe antre dan sa labank. Sa diferans ant sa de, i apel sa net. Sa net pe marse ozordi li. Selman sa pe donn li en lankadreman legal. Tou sa bann tranzaksyon ki ozordi i dan form nimerik, ki nou bezwen annan en fason ki nou fors sa bann payment service providers pour zot annan rikord, pour zot gard rikord, pour zot fer sir ki zot pe protez lenformasyon dimoun, ki zot annan mezir pour zot azir si i annan en cyber attack, par egzanp. I pe osi, finalman, entrodwir en pouvwar pour Labank Santral, kot i kapab regard tou sa bann sistenm peyman e klasifye serten konman bann ki kapab poz en risk pour stabilite sistenm finansyel. Akoz? Akoz petet sa detrwa i gro, e si zot fail, en sel kou nou tou nou pa kapab fer peyman atraver sistenm. Alor, li Labank Santral, sa lalwa pe donn li sa pouvwar pour li klasifye zot konman bann ki annan, kapab kree en lenpak negativ. E ler i kapab fer sa, pour li kapab fer sa, Labank Santral, li bezwen kapab etabli bann kriter pour li determinen ki tel payment service provider i tonm dan sa kategori. Alor, lalwa i donn sa nouvo lamannman, pe donn Labank Santral pouvwar pour fer bann kriter, deziny serten sa bann platform konman bann ki li i war zot konman pou annan lenpak, e lalwa i osi donn li permisyon pour li kot i kapab amann sa bann kondisyon. E apre prezantasyon Vis Prezidan, bann manm ti elabor lo bann pwen ki zot ti annan lo bann lamannman ki ti pe ganny propoze. As much as ki Central Bank i bezwen protez nou sekter finansyel atraver bann lalwa, me Central Bank i osi annan en responsabilite pour osi liber en pti pe abilite sa bann lenstitisyon finansyel pour kapab osi fasilit akse avek finans pour nou bann sitwayen. Bokou nou bann sitwayen ozordi, sirtou bann ki pa dan biznes, ki pa privilezye, zot war zot touzour kwense avek bann restriksyon, bann lalwa, sirtou parey sa enn ki la, ki restrenn zot from akse finans, akse bann servis finansyel, e finalman apre zot kree serten fristrasyon, apre zot kree fristrasyon zeneral lo the whole sistenm finansyel. Si nou regard transitional provisions dan sa lalwa, i pou vedir pour dir en dimoun ki annan ase larzan dan Sesel ozordi, i kapab ale e form enn sa bann konpannyen ki pou zisteman sipoze fer e provide en payment system service. Me mwan mon konsernen avek sistenm, mon pa'n konnen ki kantite larzan ki sa dimoun i bezwen mete la pour protez son bann kliyan. Akoz si par egzanp sa dimoun i dir i pe run en payment system, apre i ale ek larzan dimoun. Nou war plizyer Ponzi schemes par egzanp deor, ki ti bann biznesmenn repitab, ti bann biznesmenn serye, ki vol plizyer milyon dolar pour dimoun, an fezan krwar ki i pe fer en keksoz pour zot kan i pa ti pe fer. So nou bezwen kapab apresye konman Lasanble Nasyonal ki bann safeguards ki'n ganny met an plas. Mon bezwen osi ekspekte pour dir sa Prozedlwa ki mon pe vote ozordi, i bezwen aport en fri, e mon dimoun laba deor ki'n met mwan la pour koz pour li, i bezwen ganny en keksoz ladan li. I bezwen ganny en keksoz. Ki keksoz mon pe rode pour li, Mr Speaker? Keksoz ki mon pe rode pour li, se par egzanp i annan sa konplent an relasyon avek bann peyman ki ganny fer. Par egzanp, bann pti kontrakter, zot kontinyen dir ek ou ler zot zwenn ou, pour dir i annan sa difikilte ki zot pas atraver, ler zot in fini fer zot travay, se pa konbyen mwan pase, e zot ganny sa difikilte pour zot ganny zot peyman, pour zot kapab pey zot travayer, pour zot pey zot det, e anmenmtan pour zot soutenir zot fanmir. So, letan nou pe vot lo sa National Payment System, mon anvi ki tou sa bann pti keksoz i kapab amelyore pour fasilit lavi mon dimoun laba deor. An gro, sa ki sa bann amannman pe propoze, se ki okenn operater ki santi ki pe al dan difikilte finansyel, oubyen ki enn son creditor in met li dan difikilte finansyel e pe al pran okenn aksyon kont li, Labank Santral i bezwen okouran, i bezwen ganny averti premyerman, e i bezwen okouran, e i bezwen donn son permisyon avan ki okenn winding up oubyen insolvency oubyen bankruptcy i ganny efekte. Zot a rapel pour dir nou ti anmenn mosyon lo cashless. Malgre i annan en pe misunderstanding lo sa ki nou ti pe demande, nou ti pe dir ki tou bann antite gouvernman, setadir ki dan servis piblik, ouswa bann state-owned enterprise, zot pa deal ek larzan anymore apartir Zanvye 2025, ki reste nou ankor en pe mwan. E la konman VP i la, mon redemann ou pour ki Egzekitiv i port atansyon lo sa demann Lasanble Nasyonal e nou met tou bann policy in place pour ki sa swe, sa rev, sa dezir Lasanble Nasyonal ki ti vote an faver sa mosyon, i ganny akonpli disi Zanvye 2025. E touzour travay Lasanble Nasyonal, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir ki son minister pe prepare pour lans nouvo plan pour drog. I pou ranplas master plan pour drog pour 2018-2023 ki pe al ekspire byento. Minis in dir ki lapros ki zot pou adopte avek nouvo plan pou diferan avek plan 2018-2023. Sa master plan pour drog ki deza an fors pour peryod 2018 ziska 2023 pe ariv ver son lafen, alor i neseser pour fer en nouvo plan. Se lo sa size ki MNA Rivière Anglaise ti poz son kestyon avek Minis pour Lasante dan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Eski Minis i kapab eksplik lapros ou Minister an relasyon avek sa National Drug Control Master Plan, NDCMP, apre ki an Zanvye 2021, sa portfolio in tonm direkteman anba ou Minister? Depi ki Minister Lasante in pran bann fonksyon ki oparavan ti tonm anba APDAR, ki ti trouve dan sa master plan, nou pe kontinyen enplimant part sa master plan ki ti egziste, akoz ler sa master plan ti ganny devlope, i ti baze lo konsansis plizyer parti prenan dan pei, e Minister Lasante ti enn sa bann parti prenan. E bann plan 2018 a 2023 ti ganny gide par trwa direksyon stratezik: redwir lakantite drog ki antre dan pei, redwir risk e domaz ki drog i okazyonnen, e redwir demann pour drog. Nouvo master plan pou annan bokou lezot keksoz ki pou ganny aprose dan en lot fason, diferan avek plan 2018-2023. La ki Minister Lasante in pran laplipar sa bann fonksyon ki dan sa master plan, nou lapros i plito enn ki fokaliz lo adiksyon konman en maladi e konman en defi lasante piblik. Nou nouvo master plan pou enn ki pou fokaliz for lo prevansyon, lo tretman e osi lo reabilitasyon fas a sa seri maladi ki apel adiksyon, e ki enkli pa zis adiksyon drog, me adiksyon osi avek lezot sibstans tel ki lalkol ek lezot keksoz. Konsernan sa progranm metadonn, i annan en lekip sorti kot Oditer Zeneral ki an se moman pe fer en odit lo performans lo la. Nou pe esper sa lodit fini pour nou servi bann lenformasyon ki i pou donn nou, pour nou kapab fer sir ki nou plan stratezik pour prevansyon, tretman ek reabilitasyon drog i kouver bann defi ki nou annan dan nou progranm metadonn. Minis Peggy Vidot in dir ki nouvo master plan lo drog pou adres sitiasyon ozordi e bann bezwen ozordi, e sa i a ed zot adres pli byen bann problenm prevansyon, tretman, reabilitasyon adiksyon avek sibstans dan en fason bokou pli konpreansiv. Komisyon Eleksyon Sesel ek Lenn in dakor pour travay ansanm pour ranforsi deroulman prosesis eleksyon dan zot pei respektif. Sef le de komisyon in siny en lakor pour korpere dan sa domenn. Sinyatir ti fer kot biro Komisyon Eleksyon isi. Dan kad sa lakor ki Tyermenn Komisyon Eleksyon Sesel, Danny Lika, e Sef Komisyoner Eleksyon Lenn, Shri Rajiv Kumar, in sinyen, en mekanizm enstitisyonnel a ganny etabli pour ede amelyor zestyon e administrasyon prosesis eleksyon isi Sesel. Le de pei pou fer lesanz lekspertiz e lenformasyon e etabli en sistenm elektronik pour prosedir eleksyon. The two countries have very strong and deep relationship in various fields of development. And today we are signing an MOU with the Electoral Commission of Seychelles, which is for further deepening the democracies. And this is the process where the electoral commissions, the electoral management bodies come together to share their experiences. Nou'n siny sa MOU avek India pour nou benefisye atraver son leksperyans, son savoir-faire ki Lenn i annan. I pa neseserman en benefis materyel, me selman i sa sharing of experiences. E resaman, nou pou remarke pour dir Electoral Commission Sesel pe vin pli angaze avek bann lot Electoral Commissions. Parey zot konnen resaman, nou'n ede pour met an plas Electoral Commission Forum pour Losean Endyen. Sa letap ki nou pe fer pour al dan sa MOU avek India, i en ekstansyon nou dezir pour nou aprann plis, ganny plis leksperyans, konn plis bann pli bon pratik ki nou kapab met an plas pour fer sir ki dan lefitir, bann eleksyon ki nou fer Sesel, i bann eleksyon ki i pas tou bann test enternasyonal, kot tou dimoun i kapab dir pour dir bann eleksyon ki Electoral Commission Sesel i fer, i bann eleksyon ki i fer free e kredib. Avan sinyatir sa MOU, Sef Komisyoner Eleksyon Lenn, Shri Rajiv Kumar, ansanm ek son lekip ti rankontre Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif, kot son lofis State House. Msye Shri Rajiv Kumar i lo en vizit ofisyel isi Sesel depi yer ziska demen. Demars in konmanse pour donn campus Liniversite Sesel en nouvo laparans an term son lenfrastriktir e son lanvironnman. Lazans Lenfrastriktir SIA pe envit bann lakonpannyen ki enterese pour antreprann sa proze redevlopman pour vin devan. Bann responsab kot Liniversite Sesel, zisteman, in donn plis detay lo sa proze. Liniversite Sesel i sel liniversite ki annan isi. I annan 14 an depi ki in etabli, me dan en batiman ki'n egziste pour 40 an. E la i annan plan pour renouvle sa campus liniversite, donn li en nouvo vizaz avek bann nouvo lenfrastriktir e fasilite. Lazans Lenfrastriktir, SIA, pe envit bann lakonpannyen konsiltan ki enterese pour fer plan pour sa devlopman pour kolekte form atraver ki zot kapab eksprim zot lentere. En liniversite i dan en fason ase spesyalize, son fason ki i devret ganny konseptyalize, akoz dan sa bann batiman, i annan bann bezwen spesifik, tel ki bann laboratwar, tel ki la nou pe al lo kote linovasyon osi liniversite, konman petet zot in tann nonm sa mo black box innovation osi, dan bann landrwa kot i annan bann landrwa kot bann reserser i kapab vin ansanm pour fer bann proze linovasyon. Osi, pou annan bann landrwa ki pou kapab anmenn lakiltir anmenmtan avek bann lar, performans a lavenir osi, lo kote sikolozi, bann laboratwar osi, laboratwar de lang, bann, parey ou pe tande la, apar bann laboratwar syantifik ek bann laboratwar teknolozi, i annan bokou bann lespas ki nou pe bezwen pour en liniversite ki tre spesyalize. OK? E se pour sa rezon ki sa konsiltan ou sa group konsiltan ki pou ganny sa tender, i pou bezwen montre nou zot ekspertiz dan konseptyaliz en master plan lo sa nivo. Sa tender li menm, i ganny an de porsyon, i ganny kase an de porsyon. Son premye porsyon se expression of interest, kot nou shortlist bann lakonpannyen ki eligible. OK? Sa premye porsyon. E dan sa bann lakonpannyen ki eligible, dezyenm porsyon i son RFP, kot la zot ganny donnen the details of the brief ki zot bezwen vin soumet. Bann lakonpannyen ki enterese pour fer plan pour sa redevlopman kot campus Liniversite Sesel, i kapab kolekte form kot Independence House, dezyenm letaz, apartir 9er ziska 3er apremidi. Dernyen zour pour soumet zot bann dokiman i Lendi le 2 Oktob, pa pli tar ki 3er apremidi. Zis pour fer rapel, Liniversite Sesel i partaz son campus avek Lakademi Biznes. E la kestyon i ki pou arive pandan ki sa proze pou konmans ganny enplimante. SBSA li lontan i ti annan son plan. Mon konnen pour dir nou pe priye ansanm avek SBSA ek SIAD anmenmtan, ki zot gannyen zot building, ki obor nou, lanmenm la lot kote, aparaman, dapre sa ki nou'n konpran, me sa nou pa kapab dir plis ki sa. Me nou pe annan en lespwar ki ler pour nou, nou pe devlop campus, ki nou koleg SBSA avek SIAD, ki mon krwar lontan zot merit en lespas, ki zot osi zot gannyen, akoz zot ti pou sipoze fini gannyen. Donk nou, nou pe pouse a sak fwa ki nou annan lenformasyon, nou koz ansanm avek Madanm Bristol, ek Madanm Payet, nou asiz ansanm, nou koze pour dir zot, la la ki nou, nou pe le fer liniversite, e la prezan zot osi, sak fwa nou ganny sans ede pour ki pour zot i realize, i enportan. E Levels osi, akoz i byen ler tousala i reste ansanm ki Anse Royale i vin the hub of education, akoz tou fason nou travay ansanm an kolaborasyon. Donk, sa proze i pa pou ariv dan lannen prosenn, me i pe konmanse la. So, pti a pti, nou pe ekspekte, nou pe hope ki ler nou campus i ganny finalize dan X lannen, SBSA in fini annan son building. So, nou osi nou pe siport SBSA ek SIAD ek Levels pour zot annan en landrwa apropriye pour zot. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.